Wali bekas. Ngunyah aja. Pantau tuh lihat orang-orang nggak pakai masker. Slow lah. Botol kecap cabai biasa. Kan lagi kupantau nih. Bro, bro, bro. Banyak nggak pakai masker tuh di warung kopi tuh. Ya. Berhenti, berhenti, berhenti dulu, bro. Aduh, Pak, maaf, Pak, maaf, maaf, Pak, hana sengaja, Pak. Aduh, maaf, Pak. Ibu ni udah tidak pakai helm, tidak pakai masker. Ibu tahu kan kondisi sekarang? Nyan, nyan keuh nyang ka salah, Pak. Bapak dari pat neuteupeue lôn hana pakai masker. Nyoe jeulaih-jeulaih nyoe masker ka lheueh lôn pakai, hai Bapak meutuah. Nyan keuh nyang polisi galak that mita salah gob. Hék that nyoe ureueng urusan polisi tu. Nyan, nyan Pak polisi. Nyan kalon, kalon. Nyoe pat na masker Elite nyoe, na pat na masker beras merah, na masker bengkuang, lemon lom pat. Nyoe leungkap Bapak, bèk awak droen dua, bèk mita-mita salah lôn. Bèk mentang-mentang awak tam badan-badan ubé raya, neukeuneuk jak meudawa ngon lôn masalah lagèe nyoe. Lôn hana tunyok, Pak. Nyoe, Pak, neukalon. Nyoe, sambot Pak Syuhada. Nyan, nyoe Pak Heri adalah buah timun. Nyoe nyang asli. Nyoe adalah ôn bayam. Nyoe na cit masker ôn bayam. Awak droen mentang-mentang luwa raya-raya badan nak keuneuk lawan lôn. Oh, tenang, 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 tenang. Tenang, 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 tenang. Di saat situasi pandemi seperti ini, penggunaan masker ni sangat penting untuk pencegahan penularan virus COVID-19. Ibu tahu apa artinya COVID-19? Terus, Bapak pike lôn hana teupeue nyang peue corona nyan? Hah? Corona nyan ka kuteupeue hai Bapak hai, kiban hana kuteupeue mai, gampông, lam blang, lam lampôh, lam peukan, mandum ureueng peugah teuntang virus corona nyan, maka jih lôn pakai masker. Memang iya, yang Ibu gunakan masker seperti ini untuk kecantikan. Bagaimana kalau yang Ibu hadapi seperti dia? Kalau keluar rumah, jangan lupa pakai masker. Itu untuk melindungi dirimu dan orang lain dari penularan.